Ay kau minta tolong ya. Ay kau minta tang. Maju bang Di pas persoalan lagi ya. Kau minta mencairung. Pukul dia Timoteo man. Fukuri Timucha.